Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia yang tunggu-tunggu baru datang. Oh gitu, Pak. Emang jambu klutuk dari pasar Minggu, warnanya merah, udah pasti matang. Maka aing ngantuk lama menunggu. Ayah pikir abang sama rombongan kagak pada jadi datang. Nggak jadi datang. Mana urusannya nih, Bang? Jadi datang, Bang. Pulang aja udah. Bisa ya, pulang aja. Bang, beli pepaya pilih yang matang. Kalau masih ada sisa pada kejemur. Kalau nih hari saya sama rombongan gak jadi datang, urusannya nih Bang Fahri bisa nyebur sumur. Nah, lantaran dia bakal nyesel seumur umur. Apalagi urusan pernikahan kayak begini, Bang. Kan kata orang Betawi petik sawi pilih yang matang, ada bijinya saya lemparin. Kalau anak Betawi pantang kagak datang, apalagi udah janji, Bang, pantang dia ingkari. Iya, udah berlalu banget orangnya. Janji, Bang. Emang kayu gelondongan dari Kemeri. Abang Masud yang jadi penjualnya. Abang sama rombongan pada datang kemari. Ayah pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, emang belum tahu, Bang? Belum tahu. Belum kasih tahu. Belum dikasih tahu, nih. Oh, belum dikasih tahu. Ini dikasih tahu. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan tentunya, ada matahari. Kalau bukan antara itu ada perawan yang di dalam. Nggak mungkin Bang Fahri sama rombongan datang kemari, Bang. Sini nggak ada perawan. Habis, Ada janda mari. sejanda. Lo janda kasih dia lo. Laku. Oh jadi abang kemari lantaran perawan. Nah, masa nenek-nenek kita kemari, Bang. Eh bang, kalau kemari lantaran perawan, burung nuri terbang di awan, terbangnya tinggi super tangkap. Eh abang sama rombongan kemari lantaran perawan, emang di kampung abang udah kagak cakep? Buset, sembaringan dia kalau Sembarangan. Buset. Rombongannya kagak ada yang cakep. Bang, burung nuri jangan ditangkap. Mending dilepas nemplok di atas dahan. Jadi Bang Fahri nih, sama rombongan kemari, bukan lantaran di mencing, udah gak ada yang cakep. Tapi lantaran itu Neng Risma katanya yang udah kagak tahan. Waduh, Risma mana ini? Ini gara-gara si Ma, Bang. Habis, ada. Siapa yang mana? Hari poin, mari mah. Eh, bukan, Risma. Risma. Tanya. Ada masjid. Woi, Risma ada masjid. Iya, pokoknya anak Bapak Baris sama Ibu Ira. Oh begitu? Iya. Itu majikan saya bang. Nah, bener berarti kagak salah alamat dong. Kalau Eh bang, kagak salah abang beli lemari. Tapi sayang tuh lemari gak ada kuncinya. Kagak salah abang sama rombongan datang kemari. Cuman sayang poin udah ada yang punya. Yo, yang mana? Yang mana, Bang? Mana ya orangnya kali? Poin yang mana nih, Ini Bang? nih ganteng kali. Eh, dia Bang, eh. Aku sih. Eh, Bang. Bukan masalah begitu, Bang. Merujuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Bo yang ngajiin. Iya. Biarpun poin udah ada yang punya, Bang Bo kagak ngerti, pinter jadiin. Wow. Minta dijadiin, Bang. Paksa pokoknya. Pokoknya kagak bakalan mundur, Bang. Kagak bakal mundur. Habis ribet itu banyak orang. Maju terus. Maju, pokoknya. Ya kalau begitu mah bang ikan ngetutuk mati ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Dia yang punya palang pintu kagak pada ngizinin masuk sebelum abang turutin syarat-syarat. Wow, jadi kalau mau masak ke kampung sini. Masak lagi aja. Lu belum nyala kali. Ada belum? Gua belum nyala, bego. Pagi-pagi. Terus. Jadi ada syaratnya, Bang. Ya, ada syaratnya bang. Bang tukang minyak membawa surat-surat dibuka isinya Yasin. Berapa banyak nih abang punya syarat satu persatu udah tolong jelasin. Jelasin ya. Jelasin, lu jelasin. Oh, tanya, tanya. Syaratnya. Apa aja? Satu. Bang Le. Dua. Bikin sepur itu mah. Lu kayak dukun beranak buatin orok lu, segala bangle. Emang punya tanah, tanamin sawi, badannya basah habis mencangkul. Emang nggak abdol jadi orang Betawi kalau nggak bisa ngaji sama main pukul. Wah, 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 elah. Oh, jurus apa ini? Jurus apa ini? Oh, jadi syarat pertama kudu bisa ngaji. Ya iya, udah bang. Oh, urusan ngaji gak usah pakai ditanya. Bisa. Bang Fahri mah tiap malam juga di musola, Bang. Ngapain? Kekunci. Ayo. Gua tahu Bang Bang Fahri. Bang Fahri di musola asal melihat sejadah, melihat karpet udah digelar, beuh, langsung Musola. aja. Sholat. Tidur. Goblok amat, mantan. Gini-gini juga anak majlis Bang Fahri. Ya. Mana? Beduk zuhur, Ada. Ada. Burung asar. Ada. Ajan dia. Beduknya ada. Buset. Beduk ada. Ya ada beduk mah, mau gimana sih? Udah, pokoknya urusan ngaji gak usah ditanya. Begini-begini lulusan pesantren Bang Fahri. Pesantren, kontor. Pesantren kilat Bang kemarin. Oh, 3 hari dong, 3 hari. Waduh. Dan bulan roh aja dihitung-hitung bajerawi kudu pelan-pelan. Saya malu jadi anak Betawi sama arwahnya Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Bisa bang. Bisa, orang pukulan mah mantan main pemukul ini Bang. Oh, iya. Iya, apa aja dipukulin. Pokoknya asal nggak ada job, aku juga dipukulin. Apaan tuh? Hadro biasa main hadro, segala pancing. Udah Bang, tenang. Itu Pak urusan gaji beres, main pukulan siap pokoknya. Ya kalau begitu Bang, beli dodol Bang di situ babakan. Dodol dibeli pakai gobangan. Emang biar Abdul jaga saya punya majikan. Saya pengen lihat Bang Fahri buka kembangan. Oh jadi pengantin kudu buka jurus? Jurus. Ustaz udah rapi begini, Bang Fahri. suruh buka jurus katanya. Waduh. Bagaimana itu? Coba lu tanya, yang penting lu tambahin. Gue yang buka nih. Tambahin ya. Jawara. Buat apa nih Bang Fahri? Udah bawa jago-jago Bang. Buat ngewakilin Bang Fahri bisa duduk di atas pelaminan. Pokoknya udah tenang. Masalah yang namanya main pukulan. Bang, pohon kenari jalannya ke kampung kenari jalannya lurus Bang. Pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau nih hari Bang Fahri dipaksa buka jurus, saya khawatir Bang nanti malam pertama dia bisa lemas. Tenang gue gantiin. Lu main gantiin aja lagi. Set, kasih jamu, kasih jamu. Sumeji. Ini biar kebal. Udah Bang, jangan banyak tanya tuh. Siap Bang. Ayo turunin jawara lu. Tenang. Nih, gua turunin jawara. Bang, nasi belum mateng, namanya nasi aron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Gua turunin jawara gua yang mirip sinetron sama Haji Malih beda-beda dikit. Oke. Oh, Ali Ando beda-beda dikit lah. Ayo udah. Iya. Tenang, tenang, pokoknya tenang. Ada buat lo. Ada. Ada, go. Bang, ke pinggir rawa jalan lewat Semanan. Kalau mau tahu yang namanya jawara, nih lihat gue buka permainan. Udah Bang, yang main Udah begitu doang. Itu doang. Oh, namanya juga inian doang. Udah begitu doang Bang. Kambangan, Bang. Begitu doang. Ya. Lah. Kalau begitu Bang, tenang Abang jalannya lurus. Pulangnya banyak makan ayam penyet. Segitu doang Abang punya jurus. Saya pikir pertunjukan topeng monyet. Buset, topeng monyet. Ini bosnya topeng monyet, Bang. Sekarang udah ganti odong-odong. Di sono. Dari mana? Dari mana, mana, Bang? Dari abang mana? Turun. Bayar doang. Sono, apa? Takut. Lu takut? Ah. Kalau buka. Tolak, buka. Buka emang. Kerikil mulu itu. Mantep banget. Woi, woi. Bang, ya, hujan gerimis saja dari pagi sampai malam. Apa? Udah banyak anak perawan nang saling melihat gua kayak bintang film. Buset, bintang film. Apa tanya dia? Indra Bruggman. Buset, Indra Bruggman. Kali GGS lu. Iya, gendut-gendut sialan. Main GGS lu. Yang subur. Ya, yang subur. Bang, ada siang, ada malam. Gua beli ikan di Rawa Gempol. Biar kata tampang lu kayak bintang film. Lah muka lu kayak tatakan ompol. Udah kayak pempes ya. Bang, bang, ya, bang, ya. Oh ya, gua, ya nggak biasa. Si dangdut gua. Ya, lu mau mati udah lu. Bang, jalan-jalan ke Rawa Gempol. Naik kereta nggak pakai celana. Lu gila kali naik kereta nggak pakai celana. Pantun goblok. Gua ngomong lagi tuh. Iya. Terus datang muka gua kayak tatakan ompol. Ini gua kayak Nagita Slavina. Oh gigi, ini lu gigi. Nagita Slavina. Yang mana? Gini-gini aja. Ya elah. Ini bini lo. Ya, ini. Udah dah, nggak usah pakai lama. Kenalin siapa lu? Oh ngalang-ngalangin jawara apa? Jawara gua deh mau lewat sini. Halangin buat kejuragan gua tuh mau masuk. Ini mau kenal gua juga. Iya. Gua bilangin. Siapa? Gua Kempes Gunawan. Gunawan. Mempesona Gunawan. Wih, menawan. Aja gua jadi ketawa nih. Jadi lu udah siap Bang lawan gua Bang? Kalau masalah siap, gua siap dari jam 4. Siap lu. Bentar siap apa ini? Lu siap lu jadi janda. Betas. Wih. Ayo, Andro jangan bengong Andro. Andro biasa kayak enakan nonton dia. Wih, gua takut di situ tuh. Tuh, taruh. Buset. Udah ya, ya. Ya, Bang. Oke. Jangan dipungutin, ini buat palang pintu. Buset, lu. Bener-bener ya. Kok anak siapa itu? Ini jawara juga jarang kali, Bang. Kayak kesurupan. Bawa yang nyawer ke depanan dikit. Awas. Woi, anak kecil nggak boleh mungutin. Buset. Bang, bilang sama bang. Dari majikan gua. Mana? Majikan lu belum nukerin duitnya merahan semua. Ya. Udah bang, jangan lagi gua, Bang. Udah begitu doang, Bang. Ada nih, Bang. Yang Masih lama. Masih lama, masih berani. Masih kuat, Bang, gua. Habisin. Cuma gua dibayar Bang Fahri nih buat bisa masuk. Udah dah ini aja sekarang ya. Bang, ada oksigen nggak? Ini ngos-ngosan banget sama jawara. Capek banget ya jawara. Pakai ditegasin. Ya, siap nih. Ya. Ayo, habisin. Tuas. Wah, buset. Hei. Aduh, kalau mati. Buset. Jauh banget. Ah, bayar ah. Siapa? Bang, bayaran kagak seberapa masuk rumah sakit ini, Bang. Buat beli oksigen kayaknya. Ini nggak mau kemudian lo. Waduh, Jang. Lu orang ganteng doang lu. Udah gua bangga-banggain kalah. Bang, pulang, Bang, pulang, Bang. Eh, tenang, Bang, masih ada lagi, Bang. Masih ada dua stoknya. Coba saya lihat. Yang kedua. Bang, ke bandara pramugarinya cantik-cantik. Naik Citylink nggak kebagian duduk. Nih, gua turunin jawara gua yang paling antik. Cuma rada-rada keling dia kayak cubung tanduk. Barengan lu bang. Ya. Kalau mau bantu. Iya. Bang, kali bukan cuma yang keling. Terus? Yang keling jadi dicari. Yang kata bang keling tapi bini gue yang cari. Oh, Ayu Ponori. Oh, Ayu Anjari. Kapan lagi kalau bini mau ditonton ya? Beli jawara. Iya. Beli bang jawara. Iya. Eh bang di sono gunung, di sini gunung. Ketawa gua yang makan kedong-dong. Emang nggak jawab Di sono bingung, di sini bingung. Lu jawara apa tong godong-godong? Buset. Oh, udah pensiun dia. Tong odong-odong. Tamat kayaknya. Bang, beli alu di pinggir rawa. Ya. Pergi berkejan membawa koko. Terus? Jangan kata lu jawara. Ya. Macan mesti berlok. Sakit juga di jawara. Sehat, bukan sakit. Sakti, Bang, sakti, bukan sakit. Kabur. Begitu bang. Iya. Aduh, masuk-masuk juga. Eh bang, yang bendera gua cabut-cabutin. Emang nggak boleh cabutin? Bendera suci gua kibar-kibarin. Gua tahu nih jawara pengen ditakutin. Tapi sayang kalau bini suci dia kibarin. Buset, lu jawara apa pembantu sih? Kan dia Bukan nemuin bini. Jawara hina amat sih kata. Buset. Balas dong. Lu kan temen gua. Sekarang gua tanya malu aja bang. Iya. Masuk ke lu gua ngapain? Ke dalam. Emang gua nggak tahu? Ya kagak tahu. Oh, saya masih kenanya lagi aja. Ya. Oh, ngajak juragan gua duduk di salon aja. Perhatian. Buset, kurang kencang, Bang. Weh, ini juara gua. Juara gua. Tuh lama aja. Lu muka pelan-pelan. Oh, gitu ya. Kayak gini. Ya, isinya. Tadi mau lu apa? Hah? Mau lu apa? Juragan gua duduk di salon. Makanya itu masa masuk. Iya. Langkain dulu mat gua. Oh, jadi menjadi langkain. Jadi langkain dulu. Langkain dah. Apa? Bang, lu dengerin lu gua mau bantu lagi. Iya. Ya. Oh, bang beli mangga di perapatan Mampang yang jaganya banyak preman. Kalau ngelangkain urusan gampang, tapi nggak tuh lu punya permainan. Oh jadi lu ngelangkain gua. Ya, gampang banget begitu. Jadi ngelangkain gua. Lu lihat dulu gak punya permainan. Oh, pakai mainan dulu, Bang. Itu mainan. Iya. Ini lah kemaluan lu. Ayo. Musik, tuh pada nonton aja, bro. Ayo lu. Ya, suwi. Wah, itu anak kecil ikut juga. Gimana urusan? Lah kan permainan. Apa putar malam? Bima. Ini mah baru Paris. Kemajuan dikit biar kenal. Tolong. Ayo. Ah, setan. Udah bang, jangan banyak ngomong lu. Capek gua bilang Masuk lu. Iya dong. Ya. Bang, baju hitam celana hitam. Di Jahitnya pakai benang. Bilang nggak hitam sekalian. Udah tadi ngeling pakai ditegesin lagi hitam. Lu pakai benang ngatur. Boceng mulu. Lah, Ayo. Kalau emang lu jago berantem, ya buktiin nih hari siapa. Bo. Eh, Bang. Anak begitu terus genteng. Bang bulus gua jajarin. Lu punya baju di senteng. Lu baju gua ladenin. Eh, eh. Tempat banget yang biru mah. Satu lagi. Mana? Tuh ada tuh, Oji ditaruh. Gua ambil kalau yang boncengan lah. Eh, Bang. Yo, terusin. Buset. Udah saweran gua aja yang mungut, tuh berantem aja udah. Ah, saya mungut, Pak. Dulu. Ah. Aduh, ulang mati. Woi, kemana itu, Ji? Suruh berantem, makan bentar. Ih, udah lapar banget lu kayaknya. Ntar, habis nikah baru makan prasmanan. Gimana sih mainnya? Lu kayak anjing kawin begitu coba. Terus, jawara. Bang. Di hari gua nggak takut kosong. Di hari gua mau pusaka. Ayo pusaka lu. Ya. Kali lu nggak pusaka gua, fatal di motor. Udah, gua sama pusaka lah. Oh gitu. Apaan lu? Dua, tiga. Wah, menyerah dah. Main smackdown. Udah, Udah bang, udah langsung. Yang habis yang ketiga nih. ayo pulang deh bang. Hah? Kalah semua bang. Buset, udah ada satu lagi. Bukan yang kalah. Keberatan truk tanah. Berarti bang. Bang ke pinggir rawat pas beduk lohor. Biji pala gua gecek pakai palu. Nih gua kenalin jawara gua terakhir. Yang udah paling kesohor bang. Cuman sayang palanya godeng-godeng mulu. Main lo. Mana jawara lu? Buset. Ini jawara lu. Bang, badan lu tipis banget. Iya kasih lu jas 10.000. Ah, udah dah. Terang-terang masuk batu. Masuk ke udah terang. Buset, lu jawara nomor 1. Satu gitu-gitu. Jawara nomor 1, Bang. Udah habisin. Bang, ke Rawabuntu, jangan-jangan ke Rawabuntu. Orang burung kutilang sama perkutut. Lu jawara nomor 1. Lah badan lu 3 tulang makan tut. Buset, ini anak pengen ngomong bang nih. Pengen ngomong bang. Habisin. Eh bang, paling enak makan gado-gado, duit seperak gua tukerin. Jadi begitu. Lu jangan sodok-sodok, gua kira gua gamparin. Oh, jadi lu mau gamparin gua? Iya bang. Lu nggak tahu siapa gua? Gak tahu bang. Lu nggak tahu? Nggak tahu. Beneran? Beneran. Gua anak lu bego. Buset. Ini gampang. Bagaimana sih anak bapak? Dasar bapak durhaka. Aduh, bapak lu digampar. Bego lu juga jadi anak. Ini bentar, kepayaran nama lewat jelambar. Jangan pakai lama, penghulunya udah kagak sabar. Ya udah begitu, Bang. Iya. Kompa air laut. Gua kompa kena lindungnya. Coba-coba lu nyaut. Gua keberapa batang hidungnya. Right. Push. Kodek mulu palanya bang, pokoknya. Ya, temen lu sendiri itu. Sejak apa tawa mulu itu? Ya orang esok mulu esok. Gawat. Gawat. Ayo takut lu. Sudah. Buset, ini orang kasih tiba kayak dikit. Enteng banget kayak pelakon. Hei, Woi, ini nih. Wah, jawara pegang. Buset. Temen lu main Teman berganti sendiri. aja. Kagaknya es sama teman-teman ya. Mari pulang. Seh, dari sana lagi tuker. Bang, bang, prima sakit bang. Eh, Ayo sini dah. Weh, lagi. Udah, Bang. Udah. Waduh, rumah sakit juga nih, Bang. Aduh. Udah. Ayo. Buset. Udah, sini. Woi, udah tadi. Udah bang. Emang mangga bukan sembarang mangga. Mangga yang satu jangan diasep-asepin. Emang bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang kayak Bang Fahri yang diarep-arepin. Oh jadi saya diterima nih bang. Masuk, Bang. Alhamdulillah kita diterima Bang Fahri. Ayo dah kita masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.